Lefatshe la Botswana le itemogela koketsego ya dipalo tsa batho ba ba amilweng ke bolwetse jwa malaria. Se se tla morago ga dipula tse di mašetla tse di sa tswang gona. A re gakologeleng gore fa dipula dina, monanyo mo namagadi yo o bakang bolwetse jwa malaria wa Anopheles wa ntsifala o nne le tshono ya go tsalela fa metsi a itshekileng teng mme wa anamise bolwetse jo. Thulaganyo ya tsa botsogo gompieno e tla tsweledisa dithuto ka bolwetse jwa malaria ga mmogo le go utlwa gore setšhaba se ka dira eng go tswelela ba ipabaletse jaaka re tsweletse re itemogela dipula. Tla re simolole thulaganyo ka go utlwa gore seemo sa bolwetse se eme jang mo lefatsheng la rona. Bolwetse bo malaria ke bolwetse bo e leng gore bo tsamaelana le dipakatse tsa dipula. Bo simolotse hela ka kgwedi tsa dipula, mme rona ra itemogela balwetse ba ntlha ba bolwetse bo malaria bo simolola bo le teng ka dikgwedi tsa bo November, e be bo tsamaela December. Mme mo bogompieno re itemogetse gore bolwetse bo ne bo ikganeletse thata ko mahelong ngwana bo Kavango a re a tlwaetseng, Ngami, Chobe, Totume, Boteti, le Kobo, Phalape le Bobirwa. Mme gape bolwetse bo re ne ra itemogela gore bo ne bo le teng gape ko mahelong a e leng gore ga re a tlwaela gore ba na le bolwetse bo malaria jaaka Kobo gantsi, mme ebile bo nnile bo ketehela thata ka dipalo tse e leng gore ne re sa sologela gore di ka ya ko teng. Bona ba gape ko dikgaolong tse di tshwanang le bo Mabutsane, le ko bo Kgalagadi North, le ko bo Kgatleng. Re utlwile seemo sa bolwetse mo lefatsheng la rona. Dikgaolo ka bontsi di setse di amilwe ke bolwetse jo jwa malaria jaaka re utlwile. Tla re buisanya le setšhaba mo nngweng ya dikgaolo tse di amilweng bobe ke bolwetse jo. Kgaolo ya Okavango re utlwa gore e le setšhaba ba itse eng ka bolwetse jo. Ke bidiwa Diane Maphakela. Re thasetswe ke malaria mo kgaolong ya rona ya Ngamiland. Ya ka le itse dipula di sa tswa gona, go medile dithaga, dikgwa di godile, jaanong one monang o mona magadi o anamisang mogare wa malaria go raya gore o bone ga o tsalelang teng, ka jalo o montsi mo e leng gore o anamisa bolwetse jo ka bogego. Ke na Morekulodi Musi. Ke setse go itemogetse ka kwane mo kgaolo e kwane gore malaria a mantsi ka kwane go le ja thata ko di Delta re gone kwa thasetse teng thata. Go mo malaria a mantsi ya se sala re itemogetse gore ga o sa kube dijarata gore go gare go kube dijarata like bo metsi a naelelana o dionyana tse le malaria bo dithini yana tse le re di ka malaria a ka tsaela mo teng o le ka gore o clean gore ga re o le tete ya bo le clean ene malaria ga ba tsena mo ntlo go thata gore malaria ka tswa mo ntlo a teke monna o no because kana o ta o tsalela mo teng ene ha o tsalela mo teng yana go re at least o leke ka go di dumo bone go di coil ya o le ka o bola monna o se tse o le mo teng ga ba setseng ba amilwe ke malaria ba bone ka dikai dife gore ba mo diphatseng. Ke robetse bosigo ba ntlha e be ke lala ke hutse ka gore ne ke wetswe ke lesire e be mona o kotama o di moga lesire o bo tlhagisa o bonto, and then the following day phakela e be ke ya tiro, then maitsiboa gore motshegare ne kutlwa gore di muscle tsa ka di tshwarantse di loose, and then maitsiboa e be ke ga phefonyana go ka be kutlwa ke sitwa ke tswa rush ya e be ke simolla ke hotel. Yes, the following day e be go tla ko kompeng ga ke ja kana ke nwa metsi ke akwa ya e be ke tlhaogela ga sepateleng. Ga ke tsena ko sepateleng ba ne ba tsenya lemao ba ntesta malaria e be go supa gore test e supa gore ke tshwanetse gore e be ke robatswe, so e be ba go nthobatsa jalo. Nna ke bitswa Mathogonolo Banyatsang,
ke mmaagwe bontlafetse ba nyatsa ditwagela sample lanthare o ko sepatela o robaditswe mme erile ga ke mmotsa gore bothata ke a ba mpolelela gore o tshwere ka malaria mo robaditswe e bo ke mmotsa gore o ne o ikutlwa ja a re ke ne ke na le malatsi ke ntse ke opiwa ke thogo mme thogo e le tseneletseng e ne e le bothoko so go raya gore ga ntse malatsi ntse a tswelela yaanong gore a re bo go ama mmele and ka ga ne ke ikutlwa ka tee ke ne ke thakathakanye ditokololo di thuba thogo e opa marapothe a thuba yaanong ke sena botsogo jo bo monate ke gona ga ke ya ko sepatele mme tota ke ne ke tsamaya ke bona gore tse ke dikai tsa gore ke a lwala a re ne ke sitwa ke huhula kore ke nna ka go sitwa nako ngwe ke a huhula ke sha nna go simolola ga me hela ke ile ka ikutlwa hela ka mogotenyana mo mmeleng go utlwa mogotelo ne ke utlwa le kwane go thogo ke lelagala ka bata yana face a me na molelo ke emelela ka ke tsene ko tleliniki ka ke ithathobiso ke utlwe gore bothata ke ga ke tsena ko tleliniki e ba ncheka o e ba mpolelela gore me hei o tsamaya ke malaria tota nna ke lemogile gore ke malaria tota ka gore nna thogo ya opa wa sitwa a ganela go nna mo tsatsing a go tsena ke letsididi le lentsi go na re sa utwe serame jaanong be ke lemoga gore nyame o ra re ke dikai tsa malaria ka gore gone bonno jo re nna mo go jone nako a dipuleana ke mogobe re nna mo tamo go bija ka o bona le ntuela gore metsi a ema ja mo go yone ba ile ba mpha dipilisi ba ntshetse dipilisi la nthano ko tleliniking e be ke helela ke ba mpha tse dingwe gore nyatse o tana mantse o dinwa e be ke ba ntsa gape re ya ko hospitale se tona kwa ka o bona ke ngaka le jaanong naanong sala ka ntse ke no diso to di hetsa yaanong ke ikutlwa ke le shapo hela yaanong ke na le bothata sale re simolola go thagola ntse re tshuba ga re monkole wa bojaga ntse busha yana bo go gokotsa monano re le ha o ntse yana motshegare a maitsebua wa go mokala ka dintsi yana gonna o ititamele gote mongwe le mongwe mo diphatseng tsa go tsena ke bolwetse ba malaria mme nka gatelela se gore bana le bomme ba ba imileng bone ga ba tsene ke bolwetse bo ba gatelela thata go heta mongwe le mongwe bana le bomme ba ba itsholegetseng itshireletso ya mmele a bona kana mo ngwe re re masola a mmele a bo a le kwa tlase re itse gore boimana ka bo bona hela bo tlhokana le gore mmele o dirise dikota o dirise dio tse dintsi gore o kgone go sireletsa mme mo makweng a mantsinyana yaanong ka jalo re bua se re supa gore mogaro o ka ba gatelela le go heta mme gape batho ba tsa maeto ba etela ko dikgaolong tse e leng gore re supile gore di na le kana ke boremelo ba bolwetse ba malaria ba mo diphatseng tsa gore ba ka tsenwa ke bolwetse bo se sengwe gape se motho a ka se tshwaelang ko gore ga o tshwantshanya bomme le borre bolwetse bo re bo ithela thata mo bathong ba borre mabaka e le gore batho ba borre jaaka re itse ke bona gantsi ba ba hithelang kwa dikgweng jaaka ko merakeng jaaka ko dikampeng go ba ba mo diphatseng tsa gore ba ka kopana le go ka lengwa ke bona montsana o ba ka molwetse ba malaria setšhaba se tshwanetse go ela tlhoko dikai dife gore ba mo diphatseng tsa malaria malaria a teng mo Botswana mme ebile le rona mo kgaolong ya rona re amile ka jalo go na le dikai tse e leng gore motho o ka itshupa ka tsone tse e leng gore ga di kae bolwetse bope hela ko tshimologong mme ko bofelelong ga o tlhatlhobiwa ke gone go tla supang gore o na le malaria mme motho o ka itemogela tlhogo e opang o ka itemogela go rotela o ka itemogela go nna le letsapa kana ditokololo tse di botlhoko mo gone ke go tla bo go e le gore ke malaria e leng gore ga a gatelela motho mo go kalo
mme ha se tsa go gatelela a ama dikarolo tse dingwe tsa mmele wa rona a ka ama sebete kana karolo tsa go hema mme motho o tlang a ntse jalo o ka itemogela gore wa hupela kana go sa heme sentle mme ebile o ka boa gape itemogela matlho a nna masetlha kana boielo ha go ntse jalo ga bo go supa gore a se tsa amile thata mme ha se tsa sa kgone go itsamaisa ile gore go tshegetswang go rae go gore ga go sepatela a ba se tsa supa gore motho wa amilwe ke malaria mo go feteletseng ke tsone dikai tse leng gore re ka kgona di itemogela tseo tse dingwe dikai tse leng gore ga ba o ki kana bongaka ba go tlhatlhoba ba kgona go itemogela tsone ka ditlhatlhobo tsa go lebella motho ka ditlhatlhobo tsa go tsawa madi go ira ditlhatlhobo tse di maleba bolwetse jo dikai tsa jone gantsi wa go ithala di tshwana le o ka re o tsenwa ke mohikela mme thogo ya teng yone e pharologanyo mo e leng gore e opa mo uta o kare e ka wela ha hatsi ebe ano seemo sa go sitwa le go gotela ebe le gore ha o uta o gotela ha o tsena mo botsididi o uta o sitwa phetella ga re o boela gape go mogoteng ke gone mogota pharologanyo le mehikela e mengwe morago ga go lengwa ke monang o leng gore a bona le one mo go baka malaria go ka nna beke tse pedi gore be dikai di setse di itshupile mme gore go go ama kana go gatelela go le kae go a farologana go tswa mo mothong o mongwe go a ko mongwe mme hela thotloetso ke gore o pele o itemogelang dikai tsena ka bona kona kwa kgone go ikatumetsa mo kokelong kana sepatala sepe se sa gaufi le ene gore a kgone gore a bona ditlamelo tse di tlhokegang tse dingwe dikai tse leng gore nka gatelela mo go tsone gore di kgona go nna teng motho o ka kgona itemogela go roroma go gotela ha gotelana o kgona go huhula o kgona go gotela morago ga sebakanya se se khutshwane a ba gape ikutla gore go ha wa sitwa kana o tsanwa ke serana o kgona go heroga dibete o kgona go nna le go tshabisega o kgona go itemogela mpa e botlhoko ka jalo dikai tsotlhe tse ke tsa gore la itemogela gore ga di tebagane le mmele kana karolo e le one ya mmele di ka akaretsa mmele otlhe yaanong fa go ntse jalo a mongwe le mongwe ga a di itemogela a ye ko kokelong gore a kgone gore a bone thuso e maleba bolwetse jwa malaria bo itshupa ka dikai tse di farologaneng di tshwana tlhogo e opang sedidi go kgwa le letshololo mme gape go na le gore motho yo o nang le bolwetse jo a ba a sa supe dikai gotlhelele jaaka re ithutile a bolwetse jo jwa malaria bo na le kalafi a motho yo o nang le jone o ka alafiwa mme a fola bolwetse jwa malaria bo na le kalafi kalafi re nang lone e mehuta re na le dipilisi se re kgona go di dirisa go alaga malaria mme gape re na le mokento dipilisi tse re nang le tsone motho o tshwanetse o di tsaya for malatsi a le mararo mme ha o di hilwe o tshwanetse gore o di tseye jaaka o dumalane le ba bongaka gore o di tseye malatsi ona a le mararo ka nako e leng gore o tshwanetse gore o di tseye ka yone gore di kgone go bereka sentle di alage malaria se sengwe gape se re ka se gakololang batswana ke gone gore ga ba itemogela dikai tsa bolwetse jwa malaria ba tshwanetse gore ba netefatse gore ba hegogela ko sepatela kana ko kokelong e gaufi ka bohego jo bo kgonagalang mme ebile 24 hours a ise a wele ka gore ke gone ba kgonang go lwantsha bolwetse jono jwa malaria ka bohego mme ebile ha re setse re tsentse motho mo kalahing ya malaria re sologela gore a etse ka dinako tse di tshwanetseng gore malaria o kgone go alafesega kalafi ya bolwetse jwa malaria e teng mo dikokelong le dikokelwana tsa rona setšhaba se rotloediwa go tsiboga ka bonako go kopa dithuso tsa botsogo fa ba belaela ba amilwe ke bolwetse jo mme jaanong re le setšhaba re ka dira eng go thibela le go ipabalela mo bolwetseng jo jwa malaria gore motswana a itshireletse mo bolwetseng jo jwa malaria o tshwanetse gore a apare dilwana tse e leng gore di thibela gore o ka lengwa ke monang jaaka diaparo tse di mabogo a maleele le marokgwe a maleele mme ebile gape mo godimo ga moo o ka itshasa ditlolo tse di thibelang go lengwa ke monang tse di bidiwang the repellents
gape Motswana ya ka ke buile gore o ka itshasa di-repellents o ka boa a reka tse dingwe gape di-repellent tse di tshwanang le tse di tshubiwang le tsone ke ntse ke di-repellents le tse di tshelwang tse di ka bidiwang di-spray tse di thibelang monang mo godimo ga moo Motswana e ka re mo tikologong ya gagwe o ka ntsha dio tse leng gore di ka emela metsi tse di ka rotloetsang gore monang o bo o tsalela mo tsone di emela metsi tse leng gore di teng around the area tse tshwanang le bo dithaere tse leng gore di kgona go ema metsi e be monang o tsala so tshwanetse gore ba ntshe dio tseo ba ensure gore ga gona kgonagalo ya gore monang o ka tsala wa be wa gola wa ba heletsa o baloma mme ebile gape Motswana o ka ntsha majang around the living areas tse leng gore gone ho monang le one o rotletsa gore o ka iphitha ho o nna ho bo heletsa o lumile Motswana go gae re setse re dirile maiteko re le kgaolo a go dira go ruta setšhaba re ya go di goteng re ruta mo dikokelong tsa rona ra ruta ka malaria bogogi jwa motse re buisana le bone gore ba re thuse go lwantsha malaria digoagoe di setse di tsamaya di ruta ka bolwetse jwa malaria le gone gore batho ba tshwanetse go kopa thuso ka nako ga ba itemogela dikai tsa malaria gore ba kgone go bona thuso ka nako jalo ra ba matoa go sireletsa mo monanyeng mme ebile gape pele ga dipula dina ra tsena mo dijarateng ra spraya yalo gore re thibele bolwetse jwa malaria so ke tsone dingwe tsa dio tse re di dirang go ka thibela bolwetse jwa malaria mo Mpeko ke leteletse batho ba botse gore ba spray mo ntung ke na le mosquito net ke na le Doom tsatsi le tsatsi ke dira gore ke bone gore ntu e siame le di fester ke a tswala na go santse le teng go ise go nne le hihi se tshware le hihi ke a tswala di fester le ntu ke a tswala nka ba ra kere ga ba itlhokomela thata mo metsing a ema mo malapeng ga ba kube mo dijarateng go se ka ga nna le mohero le gone ha ba bate di mosquito net ba te letse le re di ka sireletsa bolwetse wa malaria ke bolwetse bo neng gore tota ha ba siama go thelele ebile ke bolwetse bo neng gore a se bo tsene tota ha ona le ha ile kakanyo le ha ile a re ntshe majang a mo dijarateng ka re bojang ka bo jone hela ke jone jo boakang monang di-toilet tsa bone di ne di le sekono mme gape ha nako tsa gongwe go tamaisiwa ba dira gore ba tswale mantu ba tswale difenstere gore monang o se kwa re o tswa ko nta wa tsena mme ke tsaya gore ke tsone ditloang tse gore gongwe ba di rutile gore ba itlhokomele ya mo goreng gore gongwe ba ka lemiwa ke monang ba e leng gore gongwe ba kgone go reka tsone dio setse e le gore di ka koba monang ba botsoga ba rile ba re o ka kgona gore e re maitsibuanyana o bo tsaya boloko kana ke ja tonki kana ke ja kgomo o bo tshuwa o ile gore nya gongwe monang o ka kgona go tshaba monko a teng ba sa kgone go reka didumo jalo mme thuto ene mo bathong e teng gore ba ka itshireletsa metlhale e mentsi ya go thibela kanamo ya bolwetse jwa malaria mme go fokotsa tsotlhe tse monang o bakang bolwetse jo ka tsalelang mo go tsone ke konokono maikaelelo magolo a lephata la botsogo ke go tlhatlhelela setšhaba ga mmogo le go tswa ka mananeo a thibelo ya go nyeletsa gotlhelele bolwetse jwa malaria lephata le na le mananeo afe a go fitlhelela tse mo dikgaolong tse e leng gore malaria a ikganeletse ko teng gore mente o na le mananeo a dirang mananeo a go na le lenaneo la go gasa molemo le le bidiwang indoor residual spraying le e leng gore go gasiwa ka tsone dinako tsa dipula go leka go thibela gore monang o nne montsi mo mantlong o bola one monang o mme ebile gape re neela Batswana di masire a e leng gore le one ha ba robala ba dirisa gore a ska monang wa kgona go hitlhela go bona o baloma mme ebile gape ga mo re na le lenaneo le leng gore le bola monang o santse o le mo stageng se leng gore
o mo metsing kana monang o tsalela mo metsing o a bola gone mo go bidwang larviciding gona la mangwe gape a eleng gore re a dira re na le di-strategies tse di bidiwang surveillance mo eleng gore re na re lekelo tlhoko re lebile dipalo re lebile gore seemo se ntse jang mme ebile gape re na le mananeo a eleng gore ha ile gore go na le molwetse wa malaria ra lata ko batswana ba leng teng re boa ra go tlhatlhoba gore mme sentle tota malaria a ka tswa kae ebile re tlhatlhoba le ba bangwe ba eleng gore ba nna le bone ho ba le ko lapeng gore re tlhodumele gore a mme ba na le bolwetse wa malaria. And then gape re na le lenaneo le eleng gore re tsamaya le molwetse go hitlheleng malatsi a le 28 gore re bone gore a miruri ga o sone go diagnoswa ka bolwetse ba malaria a o hodile a di-parasite tseo di hedile mo mading a gago so o tla ka malatsi a wa hiwang ke ba booki ko kokelwaneng gore ba tle ba go tseye madi ba tlhole gore a mme o hodile ebile ga godimo ga moo re tsamaya mo re ruta batswana ka bolwetse ba malaria ka nako tsotlhe ko dikokelwaneng ebile re kgona go tsamaya le mo matlong mo malapeng re tsamaya re bua ka bolwetse ba malaria gore motswana mongwe le mongwe a itse gore bolwetse ba malaria ke eng ebile ga ana le dikai o ka ya kae ya ka re amilwe ke bolwetse ba malaria go le kana motswana ko gae a se ka ga kgamala e re monka ene o ba tshelang le ena ana le bolwetse e be ra ko malapeng re boa ra go ba tlhatlhoba le bone ba eleng gore gongwe ga bana dikai re tlo go tla ka re batla go tshwara bolwetse bo santse bo ise bo kekele le mo mmeleng wa motho ebile bo ise bo kekele le mo community ya le mo go ene so re tlile go tla ga go kgonagalang teng ga go tshwanetseng teng e be re ha lesire ha ile gore go le bagane ha ile gore itlhela le gore bone ba ba ko dikgaoleng tse di amilweng thata ko ga gona itshireletso e tshwana le bone masire gongwe gayo kana ga la nna sente be re ha kana ebile re gasa molemo so ke dio tse leng gore ya ka re mo emergency nyana re le skala ga khamera re batswana le re bona re le ko gae ebile ga godimo ga mo rotletsa motswana gore ga ena le dikai a ra go gele ko kokelwaneng gore a ya go tlholwa gore a mmona le bolwetse kgotsanyana.